Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, nagdamag ni Diana kani Doña Dolores, no sa dino tinapanan na. Gaputa saan na naturog daytoy iti balayda. Naglibak met ni Doña Dolores, ket nakunana iti anak na nagturong daytoy iti balay ti amiga na. Iti sabali abangir, binili ni General Barbosa ni Lindon, akanayon nga ganad. Insong batmet tinaud-udi atong palen na amin dagiti insuro ken kuana ti general. Iti daytamot lagun daway, nagturong da Diana ken Ruben iti simbaan. Limedmet nga impakamo ni Doña Dolores ken ni Lindon ti ipapanda Diana iti simbaan. Gapo iti dayta, inasot adagos ni Ruben ti paltug na, ngem inatipan ni Diana. Kabayatan na, iti panagmaymaysa ni Doña Dolores. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Basit matlakit di daytoy apakete. Amukon. Iti dayta apaset ti pangikabilag. Saan da basta makita, gaputa mailamang. Awan ti sabali ang makakita iti aramida. Gaputa dadaamin iti likodan ti balay. Kalpasan na ito'y nga aramida. Itimbrekto kadag iti otoridad. Ay... Piman pa'y nga ignas, gaputa mairaman iti daytoy nga aramidak. Sigurado ang maragsakan ni Lindon, no agbaligi ak itinabayagan na planok. Naskan nga parang adakas ni Ruben iti imatang ni Diana. Ikabil kon dito'y ti droga, kat pumanaw akon. Ruben, agyaman na haktawan da ka sa napasama ka na kayo. Diyak kaya't amairaman ti anak ko itiriripo. Awan ti rumba nga pagdanagan yon, Doña Dolores. Diyak ipalubos ang masaktan ni Diana. Anyamot tanda yalin doon. Kalaat-latan na nagparang ka na kayo. Ay, makapakintayag. Nagtigtigargar tilasag ko kapoy tinervyos. Saan kami ngagbayag? Agawid kami, Doña Dolores. Anya, ay nagbiit kayo umatan. Sapay nagpaisagana ak iti kanon tayo. Agyaman kami langan, Doña Dolores. Sige, no day tati kayat yo. Aganad kayong arod iti panagawid yo, Ruben. Kabalak abali ko ganti amin, Ninong. Kasta unay ti panagmulagat ni Ruben ang nakakita kanya. Kasta ka di. Huwag, Ninong. Saan ka nagbutang nga nagpakita kini Ruben? Gaputad damot tan baal ko. No kabaalan na ti lumaban. Kabalak mat. Lindon. Di ka unay agay ayam iti apoy, tamangan numasinit ka. Anya ti kayat mo asawan, Ninong? Amo kasi ka ti prime suspect na. Apim matay iti day di alona. Tidakdakamatek nga apoy. Kat awan sa bali, no di dala kay Ignas ken Ruben. Sa anak amabutang iti apoy, Ninong. Nalakalaang asab-sabanday ta. Aniya. Basit lang nga apoy ti panagkita kadakwada. Yarig kumat ti bagik iti danom amang sabsab iti apoy. Amumatan ti sumumbat, Lindon. Angam ti kayat ko makita ita. Kat no kasano ka amakirangat, iti pudpud no apasamak. Ha? Agdo mati panagsanay laeng no idilig iti pudpud no arangat, Lindon. Sa bagay, adamat nakitak agalad mo amakilaban. Iti tinor ti panagsaritam, kaslawan payla panagtalag mo kanyak, Ninong. Eksakto, Lindon. Ibagakan kan ti pudno. Awan tupay naramidan dagiti buyot ni Papam ken nila kay Ignacio. Aniya? Sikanto lang atan,
Abagi tula ang itirangat. Iswadi ka na agpangas-pangas. Gaputa saan asinsinan atao ti makalaban mo. Buisit. Buisit na talaga! Apay ka di, boss. Asino ti kabwisit mo? Ni Ninong, awan ti panagtalag na kanyak. Kanayon na nga ibida kanyak dayjay alakay Ignas. Ha? Lakayon dayjay a tao. Iso apat tsak nga awanan ti gaway na. May salaabala ti katukad na. Masurunak paikit din numangeg ko tinagan dayjay alakay Ignas. Anya kumano pinatay ko day di alon ang anak na. No kayat nakabalsan, nakasaganak. No jak la sursurutan ti plano. Ijay pala simbaan apan nakakita kadakwada. Mabalin ko idan apatayan. Brando, mabit man lang. Apay adikag sasao, ha? Ha? Apay, may saka kadimat nga agbutang kanila kay Ignas? Ibagakin ka ti agpaiso, boss. Agpaiso amin nga imbagakin ka ni General Barbosa. Maipapan ka nila kay Ignas. May saka mat, Brando! Pakawanan na. Ngamday ta ti agpaiso. Kinapod no na. Nagkutukot ti tumang ko. Idi makitak nila kay Ignas nga agturong kada kayo iji simbahan. Aniya? Iti basit la pa nagbidot mo iti day di agundaway. Mabalin na kaapatayan nila kay Ignas, boss. Buisit! Agpada kayo kinininong iti ibagbaga, Brando! What, sir? Sigurado ak iti bagpagak. May sak a concerned citizen nga imawag kada kayo. Naibagak mo ti plaka ti lukan. Bye. Naitimbrekon kadagiti pulis ti lugan darupen ken Ignas. Anaglaon iti droga. Planted ti kaso a mapasamak kadakwada. Nagtignayan dagiti pulis. Sigurado asapulen dan ti lugan darupen. Mama, adto'y ti danom nga inumam. Oh, agyaman ak Diana. Kasla kupit ti barukong ko gapoy ti mapaspasamak. Mama? Kayat ko tinatal na akapanunutan. Diyak kayat tiriribok. Ang mga numairaman tay tiriribok gapukin ni Ruben, anak ko. Inumam pa'y day ta danom mo, mama. Tapno malag-anan ti barukong mo. Sige, iha. Oh, Di ka unay agpanunot, mama. Di tay maan-ano ditoy. amom, Diana. Ininutan ang maaklon ko ni Ruben. Gaputan nakitak ti kinasingpot na. Nadayaw ka na pa kumbaba. Wen, mama, nasingpat ni Ruben. Day ta agalad ti nagustuak launay kan kuana. No kayat yun ti agsimpakin ni Ruben. Sana kun nga kadkadpay. Anya? Sigurado ka iti day ta nga ipagbagam, mama? Huwanan ako. Ipaay kun ti pamalubos ko kada kayo. Agyaman ak, mama. Iso na lang ta. Tanya. Saan na kaming tumatla asardayan ariribukan ni Lindon? Saan nga agpating gaday jay? Aging gaadinak matagikwa. Ne, si kamot ang tinagluto iti si daan tayo manang ansing. Wan, Celia. Dinengdeng ti sidaan tayo. Agkakapsutak no pa si gakar ni ti sidaan. Awan ti sustansya na. Nilaang mo't Doña Dolores tinaasam nga agsida iti naimas, wenno dagiti karne manang ansing. No siya, awan ti parikot. Kayat ko launay asidaan dagiti nateng. Sige, agidasartan ni ti kanon tayo ijay lamisaan, Celia. Mabisina kun. Wan, manang ansing. Sino tinagluto? Siak, Dolores. Apay ka di. Jak magustuhan. Saan anaimas ti dinengdeng? Jak agsidsida iti ruot.
Mama, mangan kakit din. Nagimas tupay ti sidaan tayo. Jak nga rod kayat, Diana. Celia, Apay ka di, Doña Dolores. agluto kay tinaimas asida. Kartingam tanay, mabisin ako. Ay, di ko tumaktakder nga agluto iti kanan na, Celia. Kabalan na mo't agluto. Manang Ansing. Agtignay kan, Celia. Sana nababaunan ni Celia, Dolores. Sika ti mapanagluto iti kanam. Husto dayta, Mama. Respektuan tayo kumamot tinaidasar at araon. Agbati akpay la dito'y sentro, Ruben. Umunakan nga agawid. Kasanon ti pagluganam nga agawid, Tata Ignas. Aglugan akton iti tricycle. Kaya't ko pa'y lati agaliwaksay dito'y sentro. Da kayo ti makamo, Tata Ignas. Agan-anad ka iti panagawid mo. Amangan no rabiinton nga agawidak. Amok amadipay latirik na ni Tata Ignas ang nakakita ka ni Linton. Kaya't na itay na patayan. Ngamlinapdan lang daan ti ansing kan manang Celia. Narigat ti bastag tignay. Gaputawan tinambatan nga ebidensya ani Linton. Ti utak ti pan nakatayday di alona. Amangan no mabaliktad ti amin. Kat kami ipay ti may darom. Sana pa'y lang agawid. Mapanak iti-igit ti baypay nga agpanunot. Agyaman na kiti panangisakit mo kanyak. Manang Ansing. Awanan yaman na, Celia. Ay, aglablabusan day ja, Dolores. Saan na kamit na babaunin? Kunamla na sino amang ibabaun kan ka. Manang. Ibagamlaan kanyak no tagibasitin na ka. Tasyak ti makaamok ang kwana. Saan na ka mabutang kong kwana, Celia? Nabayagan ngar aramidan na kanyak ti kasta. Kasla sa anak at tao iti panagkita na. Addan tulat na panagpulo day ta, Dolores. Dakkel ti basol na iti pamilyame. Manang. Namuana nagiti kakabagyan mi ti naramid na kadagiti sa nikwaday di Roberto akasinsin ko. Ha? Nakasagana da tumulong. Tapno mabawi ni Diana ti sa nikwada na pukaw. May saak dita na si dadaan na tumulong iti ka anak ka. Nasayata dimteng ka dito'y hideout, General. Apay, anya tinapasamak, Brando. Napudot ti ulo ni Boss Lindon. Jak makasarita na imbag. Baybayam lang. Aramidan ni Lindon ti kayat na. Nauma akon amang bagbagano anya ti rumbang aramidan na. General. Okay la kanyak ti plano ng aramidan. Basta di na baybayan nagiti illegal na negosyo na. General. Kita man ti kabalan ni Lindon. No talaga matla kabalan nan daignas kanday jay aroben. Panag ko na. Saan nga amo ni Boss Lindon ti ibagbagana? Kaya't napayan arumaut nga agmay sa. Jak latan agtimtimak. Natangken ti ulo na. Gaputa sa bali apuli tinagtaudan na. Anya? Sa bali apuli tinagtaudan ni Boss Lindon? Kunam, General? Kwa, ti kayat ko asawan. Sa bali ti ugali na. Sana dumdum nga, gidi pa magbaga. Sa bali tinangag ko itahiking ka, General. Nadakamat mo sa bali apuli tinagtaudan ni Boss Lindon. Brando, lipate mo din na ibaga. Kumustan, di paparamid ko kan ka. Ada ka din nakalap mo impormasyon may papankan ni Ruben? Naginat ka unay. No di mo maramid di paparamid ko kan ka. Mangkita aklangan iti sa bali nga impormante. Dahil nalalay nga mitisika. Ala. Lalay nga mga rodag kalap iti impormasyon. Sa waran di lugar na nagtaudan day Jeroben. Kaya't iti kabitan na panawan. Mamuan tayon. No asino at talaga day jay aruben. Nakaluto akon iti ka na, Mama. Ingka manganan. Jak kayatan ti mangan. Napukawan ti ganas ko. Mama, di ka ka din gumurgura. Awan ti basol ni Manang Celia. Oh, Adday ta ka manan ako, nak.
Nagsan na ay kamanan iti naunag. Kasla nga minawanan ti mangipatpatag kanyak. Kanayon laangan asyak ti kontrabida. Di ka kumaagsawi ti kasta, mama. Addaak ditoy, amang ipatpatagkan ka. Tiya kun marik na ti panangipatag mo kanya, kanak ko. Anya? Kasla kayat ko ti agsangit tapno malaganan ti barokong ko. Mama, Karkaritan nak ni antim nga ansing. Nagsakit ti panagsasauna kanya. Ngam di nakmanlay sakit. mama, husto ko man dayta. Di na ko ni patpatag, Diana. Sabalin na tao ti patpatag mo. Ipangpangro na munda selya kan manang ansing. Diyan kaya't ngagba nagtulangan nakakaasi ti kaanakak. No si bibiyag kumapay da di Roberto akasinsin ko. Agladladingit ko man, gapoy ti pandakapukaw dagiti sa nikwana. Manang Ansing, nakitak no kasano agastusan ni Doña Dolores ti kwartada. Kasla saan ang maibusan. Kanayon nga adda iti pagsusugalan. Kan gumatang kadagiti agkakangina abanag. Amok dayta nga aramidan ni Dolores idi. Kaya't ko kumababalawan ni di. Laplapdan naklanay di Roberto akasinsin ko. Talaga paltugak ti ulo ni Dolores no agkamkambali. Manang, Isakit ko day di Roberto. Gaputa nagbambanugan na dagiti sanikwa nga impukaw ni Dolores. Addan tulatal daw pa nagbabawi day siya Dolores. Talaga maburbur siya anak kadagiti bagbagan ni General Barbosa. At dalaki di sa bali a plano na. Kabisado kong tigaraw na. Kastamot tin tigaraw ni Mr. Fortesa nga amo mi. Ngam dakkel ti naggidyatan da Boss Lindon kan ni Mr. Fortesa. Adda dagiti ugali da ajak maawatan. Adda nga ta ilimlimod da General Barbosa ken Mr. Fortesa ajak ama. Nabayagak meten nga agserserbi kadakwada. Ngam adu pay la dagiti jak ama. Brando, Boss, si kamot gayam. nakapano ka din ni Ninong? Itay pay boss. Apay ka di. Jak pay la kayat ti agparangkan ko ana. Isu asa anak arimwar iti selet ko. Mawatan ka, boss. Kayat ko ti uminom. Mangirwar kay ti arak. Ken mangisagana ka iti pulutan. Asidag ako ni Tibaypay apapanak. Kaya't ko pala ti agmay-may sangag panunat. Iliwliwag ko ti dagan san ti parokong ko. Apayakas ti tinagbanagan ti biyag ko. Nagbalin na nariribok. Manipod na addaan kami iti relasyon ka ni Diana. Ada checkpoint. Parparaan nakdag iti pulis. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimod direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.